Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Вуж юртысь выльаз. Удмуртия огъя Приволжск федерал округез басьтоно ке, вуж но куашкан калэ вуэм коркаослэн лыдзыя тямысэтӥ интыын. Выль юртэ выжон малпанэн уло 9000 котыр улосчиосмы. Пӧлазы Глазов ёросысь Тани гуртысь гуртоос но. Та дырлы 37 выль квартираын корка пырон шудӥзы ни. Эшшо 31 семья черодзэ возьма. Татын вал ву, куке соку это провести карылӥм вал. И ву татысь прорвать карыса, тӥни та стояксэ чисто миськыса, тӥни та гурмы это ялан отчы лэзьке. И кирпич-то отчы поныса, всё равно со лэзьке. Тӥни со пась насквозь, линолеум гинэ уд возе. Пась бен тӥни со марым но пуктӥмы ни, подпорка но шкафамы. Пацуще яла. Надежда Абашевалэн трос гинэ веранэз люкаськемын, шуг-секытъёс трос. Корка сокем вуж, уг но тоды, кӧня арын ӝутэмын. Уг тодӥськы даже, в каком году пуктэмын корказэ. Ну, ми в 84-м году татчы выжим, а калык улӥз ни до этого. Ас вакытаз Глазовский совхоз трос гинэ одӥг порма коркаос ӝутӥз, ужасьёсты интыяны кулэ вал. Со коркаос вал ещё этот, городысь урод, не урод, не урод коркаосты, а может, кыӵе ке ветлечебница, например, ветлечебница кесямын, совхоз вал на, совхоз мар, бревноосыз вылды умоесь вал, вайизы, пуктӥзы, а ужасьёс кулэ, ужасьёслы инты, а простой колхозник шумпотоз, отдельно улӥсько шуыса. Тросэз татчы пыраклы ик кылизы, асьсэлэсь юртъёссэс лэсьтыны ӧз ворме. Кин тодэ, мар луысал азьланяз, куашкан калэ вуэм коркаосысь выжтыны чаклась нимысьтыз программа кутэмын ӧй ке луысал. Штани гурт муниципал кылдытэтысь ваньмыз сямен баракъёссэс отчы пыртыны быгатӥзы. Но Татьяна Дорофеева сюлмаське: ӟеч кузёосын ӵош ӟечлыко квартираосы выжтоно луэ чылкак улон юртъерзы сярысь сюлмаськисьтэм муртъёсты но. Хоть одӥг ӵок жугтон корказяд, витиськод ку тынад ини со куашкалоз-а, мар-а, потолокед или маед ке. Кызьы озьы можно, вот. Сыӵе муртъёслы корка пуктӥськом. Конечно, кыл но кылӥське, просто кин корка ачиз аслаз киыныз лэсьтэмын, кыл но кылӥське, вот, сыӵе муртъёслы корка пуктӥськоды шуыса. Туннэ нуналлы 37 квартираосын уло ни. Выль арлы ӝутэмын луоз эшшо одӥг корка. Ӵапак отчы выжоз Абашевъёслэн бадӟым семьязы. Соос али та коркась кык квартираосын уло. Конечно, юнжек шумпотӥськомы. Пиналъёс чаклало ни, кинэн кин улоз, милям семья-то зэк. Кык квартира ке сётозы ке, тӥни кык квартира, тямыс мурт люкиськом ни, отчы да татчы да, кык квартирае. Штани гурт муниципал кылдытэтын куашкан калэ вуэм коркаосын сюлмаськонъёс йылпумъяськозы кык ар ортчыса. Та дыр куспын татын чакламын на эшшо кык юрт ӝутыны. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выль юртъёс шумпоттозы Ижысь нылпиосты но. Шоркарын вуоно арын куинь выль нылпи сад усьтэмын луоз. Туж дыраз, уго ортчем арын гинэ Ижкарын 10 сюрслэсь трос нылпиос вордскизы. Выль нылпи садъёс Пушкинской, Зенитной но Ворошилов ульчаосын пуктэмын луозы. Берпуметӥез тужгес но бадӟым луоз, отчы 200-лэсь трос нылпиос ветлыны быгатозы. Тазьы гинэ уж уз йылпумъяськы. Элькун кивалтэтэ мукет выль садикъёсты усьтон пумысен ӵектонъёс лэземын ни. 8000-лэсь ятыр пиналъёс кынман висёнъёсын черланы ортчем арня куспын черлазы. Нош оглом басьтоно ке, 11 сюрслэсь трос улосчиосмы висё. Эпидгож 13 процентлы ортчемын. Тужгес но трос висисьёс Ижкарын. Озьы ик югдур шугъяськытэ Грах, Вотка, Каракулино, Сарапул но Шаркан ёросъёсын. Ӧнерчиос пусъё: грипп шараямын ӧвӧл. Элькунысьтымы вань поликлиникаосын ӝог эмъюрттэт сётонъя кабинетъёс усьтэмын. Тазалыкез утёнъя министерствоын ӵекто: ӝог эмъюрттэт сётӥсь бригадаез ӧтён интые участковый терапевтъёслы, педиатръёслы вазиськоно яке поликлиникае эмъюрттэт сётон кабинетъёсы лыктоно. Соос нырысетӥ этажын регистратура вӧзын интыяськемын. Юрттэт дунтэк сётӥське. Кабинетъёсы сюлэм висёнэн, 38 градуслэсь вылӥ температураен, сакыр диабетэн, улӥ вирзэбетэн курадӟись адямиос вазиськыны быгато. Россиын куанер улӥсьёслы сиён-юонлы картаос кылдытыны малпало. Чакламъёсъя, бюджетысь уксё со картае висъяськоз, но сое быдтыны луоз сиён-юонлы гинэ. Россиысь промышленностья но вузкаронъя министерство та ласянь Америкалэсь адӟем карыны ӵектэ. Отын таӵе программа кемалась ужа ни. Куанер улӥсьёслы отын нимаз банк карта сётӥське. Отчы кунлэсь субсидиос висъясько. Со коньдонэз сиён-юонлы гинэ кутыны яра. Туннэ быдэс элькунысьтымы нюлэсчиос тэльёсы потозы. Элькунамы «Живи лес России» акци ортчоз. Со улсын пӧртэм ужрадъёс радъяны чакламын. Валтӥсь ужпум — шаермес писпуосын узырмытон. Та уж бордын нюлэсчиос, школаын дышетскисьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но вань мылкыд карисьёс тыршозы. Со сяна, акци улсын тэльёсысь жуг-жагез утялтон ужъёс радъяськозы. Школаосын нимысьтыз выставкаос но лекциос лыдӟозы, ортчозы. Ижкарысь Йӧскалык музейын бадӟым адӟытон усьтӥськиз. Сӥземын со тодмо крезьгурчиослы Герман Корепановлы но Геннадий Корепанов-Камскийлы. Туэ дано композиторъёс пусйысалзы юбилейёссэс. «Широкая дорога творчества» нимо адӟытонэ вуылӥз Вероника Ваулина. Герман Корепанов но Геннадий Корепанов-Камский — тодмо композиторъёс. Удмуртиын крезьгур удысын соос туж бадӟым пытьы кельтӥзы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо музейын соослэн улонзылы, крезьгуро удыссылы адӟытон усьтӥськиз. «Ингур» капеллалэн репертуараз тодмо композиторъёслэн Герман Корепановлэн но Геннадий Корепанов-Камскийлэн трос кырӟанъёссы пыртэмын. Пиос вуыло пӧртэм улосъёсы но, кунгож сьӧры но. Котькуд концертын «Ингур» капелла быдэстэ та композиторъёслэсь ужъёссэ. Туэ 85 ар тырме Геннадий Корепанов-Камскийлэн вордскем дырысен, нырысетӥ удмурт балетлэн, оперетталэн авторезлэн. Но 90 ар нырысетӥ удмурт опералэн, симфонилэн авторзы Герман Корепанов вордскем дырысен. Соосты огазея крезьгур. Геннадий Михайлович Корепанов-Камский вал усто кырӟась. Со усто артист вал. Кӧня кырӟанъёс со сцена вылын чузъяськиз. Со быгатыса калык кырӟанъёсын но, аслаз кырӟанъёсыныз туж трос концерт сётъялляз. Вот со ласянь со вал сыӵе капчи адями, вот, артист. Но Герман Афанасьевич Корепанов ӧжытак мукет адями вал. Со туж мур малпаськытӥсь крезьгуръёсты гожъялляз. И, ну, Шостаковичлы матыгес-а, мар-а шуыны луоз. Сюлэм бугырске, малы ке шуоно, кыӵе ке но аслам родственный, кыӵе ке милям асьмелэн черкогуртамы музеймы вань Геннадий Михайлович Корепанов-Камскийлэн. Ну, татын кыӵе ке вылӥгес басьтэмын, ужан дырыз ини татын басьтэмын. Тани произведениосыз татын. Адӟытонын возьматэмын крезьгурчиослэн ас киосынызы гожъям нотаосын кырӟанъёссы, туспуктэмъёссы, крезьгуро инструментъёссы, данъян кагазъёссы. Таӵе огазеям выставка Йӧскалык музейын ортчытӥське ини куинетӥзэ. Кыстӥськоз со толэзь ӵоже. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангуртын черк усьтон ужрад бергес ортчоз. Пӧртэм мугъёсъя ужъёс ӝегаса мыно, но пумиськон таяз арнянуналэ одно ик луоз, вера Брангурт песянайёс коллективлэн кивалтӥсез Ольга Туктырева. Вӧсяськон чырдон одно ик радъямын луоз. Витё пӧртэм ёросъёсысь, улосъёсысь куноосты. Молебенэ пыриськыны мылкыдзэ вераз Финляндиысь православие черкын ужась но. Ваньзэсты возьмаськом озьы ик, кызьы верам вал, 8 часын. Но со служба уз лу, со луоз молебен. Милям туж тунсыко куноосмы лыктозы, Пермысь ансамбль духовной музыки, песнопение ортчытозы отын после молебна. Озьы ик, кызьы малпам вал, клубын ми утялтом калыкмес, ӵош пуком, кинлэн кырӟамез потэ, кырӟалоз, кинлэн верамез потэ, вералоз. Туж трос коллектив лыктыны малпасько. Ог-огенызы кырӟалозы, вералозы, асьсэдыз возьматозы. Тӥни сыӵе пумиськон каремы потэ. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Кутскем нунал пайдаё мед луоз, нош асьмеос выльысь пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.